Ана жакта, аякта эч ким жокко, кашарда эчтене жокко мыну. Салам алейкум, казакты таштары. Ушум айта жүндүш, мына бала деген мен трасса газ. Анау акши базуй жактан келатыр эдим го, бауыржанмын го мына. Жолдо келатып трассанын жагасынан бала тауып алам го, прикин. Мынан кара, папаң кайда? Ана жакта, аякта эч ким жокко, кашарда эчтене жокко мыну. Кеш батып атыр го. А? Касқыр жеп кетсе қайтесің? Қаш басыңды көтерші, түріңді көрсетейік, папан бар болса танитын шығар, иә? Я ма? Мына баланы тауып алдым. Жалғыз өзі трассаның жағасында жүр, ел жоқ, жұрт жоқ. Ой, сұмдық ай, астапыралла осындай да болады екен. Қай жерде папан бар деп па? Папан қайда енді? Ойбай, Құдай сақтасын. Мына баланы не істеймін білмеймін енді, акиматқа қарай ала кетемін ба? Ей, не болса да станцияны ашқа ала кетейін. Жігіттер, танып атсаңдар, хабар беріңдер, мына баланы. Ошым ала кетейін, сен, е? Жаным сол қазір.